Namaste, welcome to Being Whole, a space where we talk about body, breathe, and beyond. ओए के छ सन्चै के छ हालखबर तेरो ब्रो के छ यार हाउ यु डुइङ सन्चो बिसन्चो के छ अनि घरमा सबै आरामै घर व्यवहार सब ठिक छ नि शरीरलाई कस्तो छ जब सब ठिक छ अनि अरू सुनाऊ हाउ अफन वी आस्क के छ हाउ अफन वी आस्क दिस क्वेसन्स बट नट कस्तो छ मन वेलकम टु बिङ होल a space where we talk about body, breathe, and beyond. कसैले मलाई फर्स्ट टाइम कस्तो छ मन भनेर सोद्धा I got so confused and even I got angry at that person कि why this person is asking me this silly question. कस्तो हुनु मन ठिकै त हुन्छ नि Then I realized that thikai is so generic term and what exactly does thikai means in Nepali language I don't understand. And my habit of saying thikai to everything is like I don't have any name to my emotion. I did not even realize कि my emotions को vocab it's too narrow. Thikai त कस्तो ठिकै राम्रो ठिकै नराम्रो ठिकै You know, कस्तो छ मन question मा maybe I would have answered डराको छ मन or खुसी छ मन or relaxed छ मन or आतिएको छ You know, there's a lot of terms rather than just ठिकै छ So यही टपिकमा रहेर आज हामी कुरा गर्छौं What does कस्तो छ मन means? Why don't we ask or answer this question honestly? And the power of this simple question and how can we start using it in real life? कस्तो छ मन This question mainly focus on emotional and mental state rather than just busyness or tiredness. कहिलेकाहीँ हुन्छ नि हाम्रो शरीर चाहिँ एकदमै थाकेको हुन्छ तर मन चाहिँ एकदमै खुसी अथवा हलुका जस्तै तपाईले एउटा आफ्नो मन परेको एक्टिभिटिजहरु गरिराख्नु भएको छ जस्तै हाइकिङ अथवा डान्सिङ अथवा आफ्नो मन परेको मान्छेसँग घुमिराख्नु भएको छ भने तपाईको शरीर चाहिँ एकदमै थाकेको हुन सक्छ but your heart is happy and light and relaxed. So कस्तो छ मन This question mainly focus on emotional, mental state, current thoughts and not just busyness or tiredness. Here are simple questions opens up the door to become vulnerable or to reflect on how our emotions are. हाम्रो नेपाली कल्चरमा we mostly overlook the emotional language. We all know different kinds of language but emotional language? No, that's not in our priority. हामी different किसिमको ल्याङ्ग्वेजहरु सिक्नलाई रेडी हुन्छौं but emotional language? No, not in our priority. So why don't we ask or answer honestly? मानम कसैले तपाईलाई सोधि पनि हाल्यो कि कस्तो छ मन how you feeling how your heart doing भनेर सोध्यो भने पनि we don't answer honestly किन त भन्दा maybe one of the reason हुन सक्छ cultural silence हाम्रो नेपाली culture we don't have the culture of being too much expressive हैन जस्तै कोही एक्जाम्पलको रूपमा मानम कोही तपाईको बच्चाले आएर एउटा इन्सिडेन्ट डिस्क्राइब गरिराको छ उस मेरो र मेरो साथीको फाइट भइरह्यो यस्तो भयो भनेर तपाईलाई भनिराको छ भने तपाई भन्नुहुन्छ तेरै गल्ती होला भन्दिनुहुन्छ के अथवा एउटा साथीले तपाईसँग आफ्नो दुःखको कुराहरु शेयर गरिराको छ यसले त मलाई यस्तरी बर्बली अब्युज गर्यो अथवा यो भयो त्यो भयो भनेर भनिराखेको छ भने we so quickly jumped into to give advice के In either way, we are shutting down that person's feelings. That means the door to be connected is now closed completely. And कताबाट safe or connected feel हुन्छ त Instead, we never ask, how does that make you feel? What do you think about that? मलाई तिम्रो साथीले के नराम्रो गाली गर्यो भन्दा नि how you feel about that? That matters to me because you matter to me, not तिम्रो साथी. यो वाला feel गराउँदैन कि we don't open that conversation. And I felt the same way so many times. Few people matra hola with whom I feel connected and safe because those people know the emotional language. They are not scared of opening that feeling wala door and they are there to make me feel that my emotions matter and I matter. अर्को reason हामी किन answer honestly गर्दैनौ भन्नमा चाहिँ maybe fear of being seen as a weak हुन सक्छ एक त हाम्रो कल्चरमा रुनु is similar to being weak भन्ने छ अब मार्केटमा बिस्तारै नैरेटिभ चेन्ज हुँदैछ होला बट नत्र कस्तो पिन्छे हो यो रोइहाल्ने अलि स्ट्रङ हुनुपर्छ नि भनिन्छ बट वी फर्गेट कि रुनु इज जस्ट एन इमोसन should not be labeled that emotion with anything maybe overwhelmed भएर फिजिकलीको रूपमा एउटा टियर्स देखियो कि but that does not mean the person is weak so मान्छेलाई त्यही fear छ कि अब
how actually we feel भन्ने कुरा सेयर गर्दा इट्स ओभरवेल्मिङ बिकज देयर आर टु मेनी इमोसन्स इन्भल्भ अनि कि त स्याड अथवा लो फिल भएर कुरा गरिन्छ और टियर्स अटोमेटिकली आउँछ एन्ड द्याट डजन्ट मिन यु आर बिकमिङ विक यु आर जस्ट लेटिङ युर इमोसन्स आउट बट पिपल स्टार्ट ट्रिटिङ यु बिचारा and nobody wants to be treated as a bichara until and unless that person enjoys victim game. Well, that's a different topic to discuss. र अर्को रिजन हुनसक्छ कि ठिकै छ भन्ने एउटा ह्याबिट भइसक्यो कि अब सबै यस्तो हसल लाइफमा छौँ कि सबै यस्तो दौडिरहेछौँ कि वी डोन्ट ह्याभ टाइम टु सेयर अर लिसन द होल स्टोरी छोटो मिठोमा ठिक छ भन्यो एन्ड वी मुभ अहेड कसलाई टाइम छ त द्याट्स द लाइफस्टाइल वी आर ह्याभिङ But if we make a habit of asking this question and answer it genuinely, I think it has a tremendous power. किन भन्दा यसले चाहिँ एउटा genuine connection build गर्नलाई help गर्छ तपाईले आफ्नो मनको कुरा शेयर गर्नुभयो भने that means you are trusting that a person. In the same way अर्को पर्सनले नि तपाईको कुरा genuinely सुन्यो follow up questions सोधिरहेछ भने that person is creating a safe space for you and again trust build भइरहेको हुन्छ This helps to connect people in deeper level. हाम्रो हजारवटा साथी भएर नि we feel lonely. किन त? Because those 1,000 relationships are not built in trust or deeper foundation. But if we just have one bond that's built in that trust, vulnerable foundation, I think we feel genuinely connected. अर्को भनेको एउटा इमोशनल भ्यालिडेसन पनि दिन्छ. How are you feeling भनेर सोध्न साथ we are giving priority to that person. That automatically gives the person feeling of being seen, heard and valued. मैले जे feel गरिरहेको छु maybe it's not a new feeling. Maybe I'm not alone in this. Maybe someone else also going through the same. That means if that person can survive, can deal with this, why can't I? It gives a person a realization, sense of confidence and won't let that person give up easily. At the end, my life जिउनलाई अलिकति सजिलो हुन्छ. Next question चाहिँ How can you start using it in real life? म पहिले काम गर्ने ठाउँमा एकजना कलिगले भनेको कुरा शेयर गर्न मन लाग्यो That person was sharing some random incidents about the work that happened a day before and she said कि मेरो एउटा बानी छ कि म साँझ सुत्दा दिनभरि के भयो सबै इन्सिडेन्ट्स रिफ्लेक्ट गरेर सोध्छु and I was thinking about yesterday's incident about that person भनेर some random incidents को बारेमा शेयर गरिराख्नु भएको थियो कि but one thing that caught my attention and I really liked about what she said was before sleep I reflect on that day so what I am saying is कस्तो छ मनलाई भनेर कसैले तपाईलाई सोधोस् या नसोधोस् अर तपाईले कसैलाई सोध्नुस् या नसोध्नुस् that's your choice but what you should do from now onwards is before going to sleep while lying in bed Ask yourself how my heart is doing today. एउटा इमोशनल चेक इन गर्ने चाहिँ बानी गराउनुहोस्. How you felt the whole day. What made you happy? What made you sad? And then I think we will be much clearer which emotions to take care of, which part of our life we need to focus on, what relationship we need to put effort on, whom we need to keep closer and from whom we need to maintain distance. र यदि तपाईको जर्नल लेख्ने बानी छ भने त्यसमा अझै एउटा सेक्सन एड गर्नुस् टु चेक माई इमोसन्स बिफोर स्लिप एट द एन्डमा वाट आई वान्ट टु से इज इमेजिन एउटा यस्तो कल्चर वेयर कस्तो छ मन भन्ने क्वेसन सोध्नु इज न्यू नर्मल कति धेरै जेन्युन कनेक्सन बिल्ड हुन्थ्यो होला थेरापिस्टलाई दिनुपर्ने फी नै कम हुन्थ्यो होला एट द एन्डमा पारिजातको एउटा कोटबाट म एन्ड गर्न चाहन्छु मानिसका मनका घाउ देखिँदैनन् तर ती घाउ गहिरा हुन्छन् द वुन्ड्स अफ द माइन्ड आर इन्भिजिबल बट दे रन डिप सो नाउ इट्स टाइम टु हिल दोज वुन्ड्स अरूले तपाईँको घाउमा मलम लगाओस् नलगाओस् इट्स योर रेस्पोन्सिबिलिटी टु टेक केयर अफ इट सो आजदेखि सुत्नु अघि आस्क योर सेल्फ मनलाई कस्तो छ स्टे ट्युन नेक्स्ट विक फेरि नयाँ टपिकको बारेमा डिस्कस गर्नेछौँ अनि मनलाई कस्तो छ त